Chin thuthang rak ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuini October ni 22, 2025, tlawngkai ni thum zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu Matupi khuapi mipi ral an tlan. CDF in ralhrang 15 an thianfai. Ralhrang bom thlaknak in mipi 47 an thi. India in Nagaland ram ah bom an thlak. ARSA in mipi an kap that. Nigeria ram mawṭaw kang ah mi 35 an thi. Harhdamnak hrang theihkonak ti pawl an si. Thuthang a cem tiang rak ngai dingin kan lo sawm. Matupi khuapi mipi ral an tlan. Chin ramkulh Matupi khuapi sung ih mipi hrekkhat pawl cu ralhrang pawl ih raldonak vanzam thawn bom thlak ding phan ruangah beunak hawl in ral an tlan, tiah ramsung thuthang suahnak pakhat a simi Khumilen News cun an tarlang. Khumilen News ih an tarlang dan vek a si le ralhrang pawl cun tualsung mipi umnak pawl cu bat hrim in raldonak vanzam thawn bom an thlak ṭheu ruangah khuasung ah mipi pawl cu um ngam nawn loin ral an tlan. Nitin deuh rori in raldonak vanzam thawn bom an thlak ruangah zanlam khua a thim zik cun ziangtikah bom in thlak ding tiin kan thinphang. A hleice in ralhrang pawl cun tualsung mipi burbur umnak pawl ah bom an thlak. Zan thim hnu ih bom an thlak ahcun tlannak ding kan nei nawn lo. Curuangah khuapi sungah um ngam nawn loin ral kan tlannak san a si, tiah khuasung mi pakhat khal in a sim. Khuasung mipi pawl cu a him ding ti ih an ruahnak hmun hramlak le Matupi peng sung ih khuate pawl ah ral an tlan. Tui boruak ah ralhrang pawl in Matupi peng sungah raldonak vanzam thawn bom an thlak nawn lo nain ziangtik lai caan khalah bom an thla thei ringring. October ni 19 zinglam nazi 11 khalah Chin ramkulh Matupi peng Matupi le Sami lamzin tluan ah ralhrang vanzam cu tlunlam boruak ah a zam kual rero. October ni 20 zinglam nazi 11 le minit 45 sun hnu nazi 12 le minit 50 khalah ralhrang vanzam a hong kai. Bom thlaknak ding hmunram a hong hawl sal si ding tiin kan ruat. Ralhrang pawl cun kan dungzarh sung lawngah Matupi khuapi sungah hmun thum hnak ih mal lo bom an thlak zo. Raldonak vanzam thawn bom an thlakmi ah tualsung mipi hriamhma ngah an um vekin inn siatmi khal a um, tiah Khumilen News cun anmai Facebook page ah an tarlang. PDF in ralhrang 15 an thianfai. Pegu ramṭhen Yitasi peng Yuati khua ih um thazaang 60 tlun thawn kum khat rei umhmun khuar ih an umnak ralhrang kawngsil kem cu nazi kar sungah PDF pawl in an laksak thei, tiah Naypyidaw Region ralkap zung ih ṭuanvo neitu pawl hnen in kan thei. October thla ni 20 sun hnu nazi 1 le minit 50 hrawngah Bangka 4, Pima kem pakhat ih a ummi ralhrang kem cu luhcil in an do ih zanlam nazi 3 kim hlanah hmunram zate in an laksak thei. Kum khat luan a si zo. Bangka le Kakin pawl thawn hngetzet in kulhmi hmun a si. A hlan khalah kan rak zuam dah zo nain kan hlawhtling lo. Cuih hmun cu kan luhcilh sal ih nazi 1 sungah Kakin pawl le phungki tlawng ih kem pawl a zaten kan laksak thei, tiah Naypyidaw ralkap hmunpi ih ralbawi Major General Lakya in a sim. Doawknak sungah Air Defense Force Lakata 2029 ih Lieutenant Colonel Nge Nge Nai cu surrender tuah dingin an fial nain duh loin kap bet sal ding ih a zuam awk ruangah an kap that. Cumi thawn telin ralhrang lam minung 15 an thi ih minung pahnih cu an nung in an kai. Cuih tlunah ralhrang kawngsil lam in jet fighter in pawng 500 tluk ritmi bom pahnih an thlak vekin point nga thawn an kap ih Suayawma kem khal in 120 mm ralthuam tum pawl thawn an kap bawm tiah theih a si. Ralhrang hnen ihsin drone jammer tum pakhat, MA11 pakhat, MA3 pakhat, G3 pakhat, 60 mm pakhat, pistol pakhat, 60 mm carek panga, carek bawm 10, carek phunkim in 1000 hrawng le missile pakhat pawl cu mipi ralkap pawl in an laksak ih a tangmi ralhrang sungtel pawl cu Suayawma lam pan in an kir. Hi doawknak cu Naypyidaw ralkap hmunpi hnuai ih a ummi ralkap pawl ih an tuahmi a si. Doawknak sungah mipi ralkap lam minung pahnih in beisa zat lo hriamhma an ngah. January thla ah khan Yitasi peng Sittawng tiva nisuah lam U Medu khua ih umhmun khuartu ralhrang kawngsil pawl do an tong ih minung pali an thi tiah theih a si. Ralhrang bom thlaknak in mipi 47 an thi. Chin ramkulh saklam TNLA controlnak Ṭaawng hmunram ah thuneihnak latu ralhrang pawl in zarh thum sungah vanzam in bom thlaknak hi vei 34 an tuah ih nauhak pawl, nunau pawl telin mipi 47 an thi, tiah TNLA ih thusuahmi in kan thei. October thla ni 1 in ni 21 tiang Ṭaang hmunram peng sungah ralhrang pawl cun vanzam in bom thlak ih an do ruangah hriamhma ngah pawl le inn, building pawl khal an siat, tiah TNLA in October ni 22 ah thu an suah. Cuih zarh thum sungah ralhrang pawl cun vanzam bom thlaknak hi Manṭung khuapi ah ṭum hnih, Kyaukme khuapi ah ṭum hnih, Tibaw khuapi ah ṭum ruk, Maingaw khuapi ah ṭum thum tiin an thlak. Cuih tlunah Mailung khua ah ṭum thum, Nansan khuapi ah ṭum ruk, Nanmatu khuapi ah ṭum nga, Mumik khuapi ah ṭum thum le Mukuk khuapi ah ṭum li tiin zatekom ṭum 34 bom thlak in an do. Bom an thlakmi a puak kuai ruangah nauhak minung 34, mipa minung 35, nunau minung 34 le phungki minung pahnih an thi, tiah theih a si. Cuih tlunah mipi inn 166, cazirnak tlawng panga, phungki tlawng 16, border 18, building pathum, arzuatnak inn pahnih, dawrkhan panga, laphetcet zung pakhat, bike pali, mawtaw pakhat khal an siat. Curuangah nu le pa mipi pawl dinhmun in ralhrang pawl ih bom thlak donak pawl hrial thei dingah rallam thu ah ralring tein um cio a ṭul ih vanzam ral ihsin kilhim awk theinak ding hrang lamzin pawl thlun cio ding le tuah cio dingah TNLA in theihternak nei in an forhfial. Ralhrang kawngsil hin Ṭaang hmunram sung lawng si loin tlangpar hriamkai pawl, mipi kilhimtu pawlkom pawl in an do ih an laksaknak hmunram pawl ah minung in siseh, ralthuampi in siseh, drone hmang in siseh, vanzam khal in siseh, sualnak nei lo mipi parah raldan an buarter, tiah TNLA in October ni 22 ah thu an suah. India in Nagaland ram ah bom an thlak. Nagaland ram cu mahte uk hruai theinak hmunram a si ih Sagaing ramṭhen Lahe peng Kamal Luri khua ah India ralkap in drone in bom an thlak ruangah kum 8 mi nauhak telin mipi pahnih an thi ih minung pali in hriamhma an ngah, tiah khuami pawl cun an sim. Kamal Luri khua cu October ni 20 zanlam nazi 7 hrawngah drone in bom an thlak, tiah Lahe khuapi ummi pakhat in a sim. India cozah dokalhtu National Social League Council of Nagaland, NSCN thuneitu pawl an fehnak hmun ih bom an thlak ruangah mipi pawl siatsuah ngahmi le thi an um. NSCN cun October ni 21 ah ca an suah ih Kamal Luri khuate ah drone in bom an thlakmi cu ralhrutmi India ralkap ih cangvaihnak a si, tiah nasa takin kan dokalh a si, tiin ca an suah. Hi bom thlaknak hin NSCN in Brigade General Pi Yong Kun Yat le mipi umnak inn cu bom in a puak ngah. Local news ih an sim dan ahcun a thimi hi Brigade General Pi Yong Kun Yat fapa le a farnu an si, tiin an rel. NSCN thusuahmi ahcun a cakcin a tel lo. A liamcia July ni 13 sun khalah Nagaland mahten uk hruai theinak hmunram Nanyun peng khua hrekkhat ah India ralkap pawl in drone in bom an thlaknak ah mipi umnak inn pawl an siat. India ram dokalh in hriamhrei kaltu pawlkom pawl pathrim ih bom an thlakmi a si, tiin India Today thuthang in an tarlang. National Socialist Council of Nagaland cu Naga miphun pawl umnak hmunram zaten kom aw ih a dangten thuneihnak nei thei dingin an dinmi a si. Pawlkom sung duhdan bang awk lo ruangah pawlkom pahnih ah an ṭhen aw. A hleice in NSCN-IM le NSCN-K tiin an ṭhen aw. NSCN-K cun a liamcia October thla lai hrawngah India ram lam ih sakhan hrekkhat an do tiah thuhla pawl a suak. Myanmar le India ram cu Kachin ramkulh, Chin ramkulh, Sagaing ramṭhen pawl thawn peng 1021 tiang ramri a pehtlaih aw. Ramri tluan ah India cozah dokalhtu Naga le Kate ralthuam kai pawlkom an um. Naga le Kate ralthuam kai pawlkom hrekkhat cun ralhrang kawngsil thawn kom aw in mipi kilhimtu ralkap pawl an domi pawl khal a um, tiah miphun lungrualnak acozah kilhimnak zung in thu an suah. ARSA in mipi an kap that. Yakhai ramkulh Mawngṭo peng Nanta Tawng khua ih thleng hnaṭuantu Buti Tawng peng Pinsi khuami kum 25 Ku Caw Wi Su cu ARSA hriamkai pawl in an kap that tiah theih a si. October ni 21 zinglam nazi 8 luan hrawngah Ku Caw Su Wi cu Nantawng khua in Takan khua lam pan ih a fehnak zin ah ARSA hriamkai sungtel pawl in meithal in an kap that, tiin mithmuhtu pakhat cun a sim. Ku Caw Su Wi hi a rualpi pawl thawn bike to in an fehmi a si ih ARSA pawl ih kahmi cerek in a awm le a pum ih a ngar ruangah a thimi a si, tiah a rualpi mithmutu in a sim. A rualpimi hmutu khal ARSA hriamkai pawl ih kahnak ruangah a hriamhma thawn a tlansuak theimi a si. October thla ni 11 sung khalah ARSA hriamkai pawl cun Mawngtaw peng Leiyak khua sung kiangah thil phurtu minung pathum an kap hai ruangah minung pakhat cu a thi. October ni 15 sung khalah Kyawngpiu khuapi ih thil laitu Awng Taya khuami minung pathum cu Taya Kung khua kiangah ARSA in bom puah ih an do ruangah mi pakhat in hriamhma a ngah. ARSA telin a dang Muslim ralthuam kai pawl cun Bangladesh ram lamah umhmun an khuar ih Yakhai ram luhcil in tualthahnak pawl thawn dan an buarter tiah Arakan Army AA in thu an suah. Curuangah hmunram um mipi pawl lam in feh sukso ralring cio ding le mipi um lonak hmunah mahte lawng le mimalte lawng ih feh sukso lo ding khal AA in an theihter. ARSA le RSO telin buainak a tuahtu Muslim hriamkai pawl kom tlunah felfai zet in cangvai ding le ramri buainak a tuahtu pawl kai in hremnak pe dingah Bangladesh ram cu AA in an forhfial. Nigeria ram mawṭaw kang ah minung 35 an thi. October ni 21 ah Nigeria ram saklam Niger ramkulh ih datsi phurtu mawṭaw pakhat a let ih a puak ruangah minung 35 an thi tiah ramsung palik pawl cun an sim. Niger ramkulh governor ih a sim dan ahcun datsi phur mawṭaw a mawn lai ah zin ah a let ih datsi a luangmi cun caan rei lo te ah meisa kang suak in a puak kuai tiin a sim. Meikang puak kuainak ruangah hriamhma ngahtu pawl cu a naivai ih ummi sizung ah an kuat hai ih tufang ah mithi cazin khal an pung bet tiah a sim. Nigeria ram ah kilkhawinak daithlan ruangah zin pawl an kuar ih mawṭaw accident hi tu le tu a suahnak in kumtin minung tam zet an thi tiah khuami pawl ih an simmi cu Reuters thuthang in an tarlang. Harhdamnak hrang theih konak. Minung tam zet ih kan theih lomi nitin kedil malte thlir hi thisen ṭhanternak dinhmun a si ih dialysis saya pawl le tuisan thar doctor pawl thawn an pahnih in thinlung hrangah a ṭha tiin an cohlang veve. Ziang ruangah a thupi, ziang ruangah ti a si len, pheiphawng cu kan thinlung pahnihnak an si. Annih pawl ih an hnaṭuan dan cu kan kedil ihsin kan thinlung lam thi pawl a suahsaltu an si. Cangvaih lo a si len, thi pawl a khawlkhawm hai ih harsatnak tampi a suakter thei. Cu pawl cu ke pawl an thling, an na, an ling, thifehnak lam a ṭhat lo ruangah luzinnak le thacem a olter. Kedil thlirnak in ziang pawl a bawm thei ti a si len, kan taksa ih thi le thli fehnak lam a cakter, a balmi thi umkhawmmi pawl a tlaniamter, thinlung hnaṭuannak a olsamter, kedil le khuaktha a hngetter. Thailand dialysis in thi le thli ṭha tein a fehter tikah thli dat kha felfai zet in an feh. Kan taksa pum sung ih meisa tha kha bangran tein a fehter tikah pum remdan a ṭhatter sin. Kan taksa pum a nuamter tikah ithmu a thawtter. Curuangah kedil tlun ih thlirnak in taksa cangvaihnak pakhat lawng si loin kan taksa pum sung ih thli, meisa le nunnak thazaang a thotertu an si. A tuah dan ding, a pakhatnak, ding tein ding aw. Tluktlannak hrangah tohkham dunglam a si lo len pharh kai aw. A pahnihnak, na kedil kha a sang thei sung ih sang in thlir awla second 2 lo le 3 sung reh aw. A pathumnak, nuam teten na kezaphak kha zial thawn dai ding tiang ṭhum sal aw. A palinak, pehzom in vei 10 in vei 15 tiang tuah aw. Nikhat ah vei hnih vei thum in zinglam le zanlam caan ah tuah a ṭha bik. Exercise tuah hlanah tisa khuat khat innak in taksa pum sung ih thli dat pawl ṭha tein a thawnter thei. A tawinak zawn cun kedil thlirnak in na thinlung a hnuai lam kilkhawinak, thi le thli feh dan a ṭhansoter le na harhdamnak a tharsuahter. Thilri pawl zianghman hman a ṭul lo, a caan tampi pek khal a ṭul lo. Nitin nuam teten kedil thlirnak in taksa pum a zaangter, thinlung a tharthawhter ih mah le mah nun thar pakhat pek aw vekin na thei aw ding. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate hnenah kan lungawi.